Hola, bienvenidos a mi canal. Hoy quiero mostrarles 7 plantas que producen hermosas flores durante todo el verano. Así que acompáñame para que veas qué hermosas las plantas que voy a mostrarte hoy. Y la primera planta de la que vamos a hablar es el Mexican Heather, brezo mexicano o hierba duende. El nombre botánico es Cuphea hysopifolia. Es una pequeña planta arbustiva, miren el tamaño, más o menos es un pequeño arbusto que produce diminutas flores moradas. También las hay blancas o rosadas, que producen durante todo el verano y lo mejor es que no necesita muchos cuidados. Es una planta tropical que ama el sol, por eso es que florece de forma continua mientras hayan altas temperaturas. Para su cuidado necesita estar a pleno sol, tener riego moderado, siempre hay que dejar secar un poco. Es perfecta, como ven, para bordes o macetas y es resistente a la sequía. Pero miren qué hermosa planta. La siguiente planta son los girasoles. Los hay de diferentes tamaños. El nombre botánico es Helianthus annus. Estos son los clásicos del verano. Sus grandes flores siguen el sol y pueden ir desde variedades enanas hasta gigantes. Está diseñada por la naturaleza para amar el sol. Si siembras varias variedades, tendrás una floración escalonada durante la temporada. Su cuidado es muy fácil. Necesitan pleno sol o sol parcial. Riego moderado, dejar secar un poco entre riegos. Es perfecta como bordes o para macetas. Tolera algo la sequía, pero cuando ya está establecida. Así que son súper hermosas. Otra de las preciosas del verano son las zinnias. Su nombre botánico, Zinnia elegans. Son de colores brillantes y muchas formas distintas. Estas, por ejemplo, tienen los pétalos planos. Son ideales para flores de corte y cuanto más las podas, más florecen. Estas son ideales para bordes y su color es como naranja. Estas otras son más para arreglos florales. Su color es como amarillo naranja. Así es como abren. Y así cuando ya están totalmente abiertas. Crecen muy rápido, es una planta anual, por eso no pierde tiempo en florecer desde muy temprano en el verano hasta finales del otoño en esta área en la zona 9, donde los veranos son bien largos. Prefieren el sol directo, el suelo bien drenado, no muy rico en nitrógeno. Hay que cortar las flores marchitas para estimular más floración. Ideal para sembrar varias veces durante la temporada, de manera escalonada, como con los girasoles. La otra hermosa planta son los hibiscus o rosa de Siria o hibisco tropical. Su nombre botánico es Hibisco rosa sinensis, el tropical, o Hibiscus syriacus, el resistente. Sus flores son grandes y vistosas y duran solo un día, pero la planta produce nuevas flores constantemente. Ama el calor y si se le da bastante agua y sol, florece a diario durante todo el verano. Para mantenerlas siempre bien cuidadas necesitan mucho sol, por lo menos 8 horas de sol, aunque tolera algo de sombra parcial. Necesitan un riego frecuente, sobre todo si las tienes en maceta. Agradece fertilizantes ricos en potasio para fortalecer sus flores y agradece una poda ligera para estimular más brotes. La otra flor que es espectacular, que florece todo el verano, es la llamada Rudbeckia o Susanita de ojos negros. Su nombre botánico es Rudbeckia hirta. Esta planta tiene un aire silvestre y rústico, con pétalos dorados que rodean un centro oscuro, muy resistente al calor y a la sequía. ¿Por qué florece tanto? Porque es nativa de los Estados Unidos y está adaptada a los veranos calurosos. Florece durante semanas y se autopropaga si dejas caer las semillas.
Si dejas secar la flor, las semillas sirven de alimento a los pajaritos del área. Se cuidan muy fácilmente, necesita sol directo, por lo menos más de 6 horas de sol directo. El suelo no importa si no es muy rico en nutrientes, ya que tolera un suelo pobre o medio siempre que esté bien drenado. Necesita poco riego una vez establecida y es ideal para jardines estilo pradera o naturalista. Nuestra sexta planta se llama gonfrina o botón de goma. El nombre botánico es Gonfrina globosa. Esta planta produce unas pequeñas bolitas de color púrpura, rosa o blanco que parecen de papel, perfectas para ramos secos o flores secas. Y florecen en verano constantemente, ya que toleran el calor extremo y siguen floreciendo incluso cuando otras plantas ya no florecen. Su cuidado es muy sencillo, les gusta el pleno sol, muy poca agua una vez establecidas, son muy resistentes a la sequía, no necesitan poda constante y puedes sembrarla entre zinnias, cosmos y muchas otras plantas. Aquí está al lado de una enredadera de batata. Y nuestra última planta que nos florece constantemente en verano es la salvia ornamental. Su nombre botánico es Salvia spp. Puede ser Salvia farinacea, Salvia splendens o Salvia guaranítica. Tiene tallos largos con espigas de flores moradas como estas, pero también las hay rojas o azules, que es un morado más intenso. Atrae los colibríes y las mariposas. ¿Por qué florece tanto? Porque es una planta perenne o anual. Aquí en la zona 9 es una planta perenne que responde a la poda con más floración y se adapta muy bien al calor. Para cuidarla es muy fácil. Ella le encanta estar a sol directo, tener riego moderado. Hay que podarla cuando las espigas ya terminan de florecer y se puede combinar con diferentes plantas como la lantana o el coreopsis para atraer más polinizadores. Ya está pegando bastante fuerte el sol. Espero que este video te haya gustado, hayas aprendido un poco más de estas plantas. Dime en los comentarios si en la zona donde tú vives también se dan estas plantas o qué otras plantas se dan en tu área y florecen tan hermosas como estas que te mostré hoy. Así que espero te suscribas, regálame tu me gusta y nos vemos pronto. Bye.